Hello guys, phung kaham jotono no. Tini video wngkha rubber scrap thumani. Abo rubber scrap thumani thangwi tongo ang. Yang to cycle o twijak, hinkhe ama bai kha, hinkhe rubber to aswk bangya sini, je thumani je tongmani abono phunukgani. Norok nai tongdi video no, puila sini paithak jora, tei ama hwnkhe ayang bwskango thangjak, bono phunukgani. Kaitam khaina ba kunu khlaina kwrwi, hinkhe ba samung tangya hinkhe ba ma chaya hinkhe ba jotono khlaiya sak kunu khlaiyawi ma chaya hinkhe ba hinkhe abono ta kaitam sana tongsi jotono bujijak. Dibor jora hinkhe rubber tola boino tungo tabuk swk tungmani mar. Ani bagwi phungo ma thumo ta abo scrap thumui tini hinkhe rubber raya. Sini bagano sogwi phunuk sini. Iko tabuk bo sobaikha sini rubber bagano. Aswk twi sini rubber bagan. Kom. Oke. Ha? Bo din ho. Norok ba bai tabla se phai phuru kom sle phuru. Yaphang kaisa sla sa phuru ba. Ang sra na semi da he. Mo ta ham bekhe ang khuba na giri. Mo yang ra dorop rai pai dorop se ayang te khas di rai tongmani. Mo ti rai tongmani yang phus phali ai ko. Or kisu raja khu. Asa phali thang ang khe ba. Ja rubber rana rok busi nai mo. Yang rabai sini se, osojor se rakho. Yang puila ramani do. Oro sini puila ramani, yang iko osojor ta, yang khe to kisa bekereng khuya iko puila ramani mo. Hingke yang pura ayang paini khe yang khuluka. Yang khulugwi pai. Ordek ramale yang tola tei just phaiya iko, just ma raliya. Hingke ba yang ramani kwtal kwtal ma rakha, hingke bekereng khuya diba. Aswk to khuya, haiphano sini. Oro kisa kisa khuta. Kisa kisa. Ko yang ke puila ramani kisa khuya ko raja ya hai jing tung. Ke tau scrap thung na ta. Oh my. Amar serek serek phai bla se. Nogo tongkhe eko ma haino ta rubber rao, rubber thumo, scrap thumo, bol thwngkol jora jora o. Hingke tola the thum phai nang. Masino harung the thum phai nai. Oro. Omo kisa khuya. Bekereng khuya khe ramani mo. Oro kisi sar khuta. Yo, yang bo rai paijak se, yang khuya. Hingke tabuk to rubber kok phaiya, joto saimano khe da. Salong tongmani jora. Watwi thap thap kwlaiya kho, ani bagwi rubber kok rok bariya ta. Bradorok simi phaio, hingke datin thagwi thango, o tongmani bagwi. Rubber boron tosla mansinai ba, aswk satungo watwi bo kwrwi, kunu kwrwi, hani ha chang chang. Hingke tak thungma nai do. Dol rok nongno kaisa twsma saoganai. Norok bo da mo hai wng nai do. O buphang aswk kotorma no jotono khe ramani. Mane kosmo kaham phai tamo. Hingke kisa bono bekereng khuya khe rai thangmani koro. Puila o ramani mo hingke oron simi, iko oron simi yang pura ramani. Kisa phano khuyaui ramani ta. Abse yang bo abo khe rakha, yang tei khaksa bo pura khuya. Khiligwi kuak kha tei no semano watwi o. Hingke loss ya diba? Pura ma hai hingke loss mar, mar khe. Aswk jotono khe ramani kisa bekereng khuya mo buphang kotor hinwi khe bekereng khuya. Koso kaham phaio hinwi khe maya nangwi tongma se kuagwi thang nala. Tamo khaina tong. Onyo rubber rok hingke kuak hangke no aswk balukya, aswk balugwi tongya di, datin thwi thango, mo hingke thwi liya. Semano kuakma se takhum thwiya kumo. Mo pura hiligwi kuakmani kuno dus kwrwi o buphangni. Mane kuno yang rogo koso rok kwrwi ta. Direct hiligwi kuakmani ani bagwi. Taphano thwiya koi koi yang yarwng kwthang bwla. Haini bagwi thwiya. Hwnkhe mohai rok norok bo wngna hai da. Jotono khe raphano rubber hwnkhe kun sure kwrwi bini. Burjam baithang kun saimaya. Masa khe loss wngjakha. Mohai tep tongwi kayang kuakjak borok ba bahaino. Chini rubber ramani mane bekereng khuo, bono aswk khuya ta, kisa kisa khuyi, aborok khuya mangsi. Haino kisa kisa rok khuo ta. Abo scrap thung twi se video khai tongo. Aswk thungkha. Mwnaman, mwnaman tei se hamya wngmaio. Mwnam hwn tamo khlai hwno. Omo pura yaphang soi tongkha. Yang, yang se, yang kuchugo se ulta khuya khe thangmani. Ang se yang se tola se khui tongkha bo, tola khe rathoya bwla se asugwi ma ramani bagwi. Bekereng rok khui thung. Bo yang khaksa bo pai rajak nang tongo pura, or rajak se rajak ya hin tong nala. Mili bwngwi ne goron theke rai phaimani. Mwnamani mayo. Mokha se mwswk mwnam sokliya, miya rogo thungkhe tei mwnam khumo. Mwnam jongkho. Swrabwi thangkhe no, jabra rok swrabjak khe no, agi bwlai rok swrabjak khe no, wngya, aswk selego. Hwnkhe eko bag kaisa pungkha. Mo twnwi rigina. Mwnam kha omo ayo. Rubber le mwnam na. Rubber scrap. Twi bai kubai wng tong hwnkhe. O ama bo pungwi ni khe no phaikha. Ang khang thumba kha yang sim song siu. Aphuru swk da? Ha? Nse. Rwdai da ma ani bo. Gondo se. Ang sere no. Aphuru ang waisa waisa khagir mansi nor thumna phaio. O, puila o se. Puila o se bango aphuru khe. Aphuru ang phai phuru le. Aphuru khe yaphango tinta, charta, pasta abo hai rok ta. Mokhe babuni bike. Ha? Haida? Sin bagani buphang rok hwnkhe, sin bagani rat buphang rok hwnkhe pura kuak mang se mar wngkha teibo. Bwswk gap kwbangma o jaga o. Aro ko 10-11 ta buphang kuakjak o kuna o ta. Hwnkhe e kwcharo abo haino joto rat buphang kuak o abo to tai sana lab kwrwi, tai sana lab kwrwi hinjagwi sana kok kwrwi abo to. Watwi jora hwnkhe koita jon kuak o saimaya. Nobar thagwi tongkha tabuk khe kolom nai tongkha. Kwta tei tamo khlai tong. Selero hwnkhe rubber scrap thumjak twi phano block swngkha block sudo motor rok. Rubber scrap thumjak twi phano block rok khlaijago. Norok support khai tongdi. Kisa video khlaiman bo haino mane edit rok khainani kisa le selero mane kisa le tamo hwnai kosto tongo ta. Ga kosto no magang ta khlaijak norok bo. Like rok rwdi, like rok rwya oi jathani tei comment rok khlai sadi. Video chajak khe ba chajago hinwi sadi, video rok naithokjak khe ba hinkhe ba. Kok rwngya wng thene no block block khaimo se mul mul khitai no muchung. Tole rosa o se rat bagano thanda rwng chung. Nobo sip sip phai bwlasa. Ko khocha bai khe aswk no bibagwi omono no ma phalai jago ta. Tei tamo khlai tong. Hai da ma. Ha? Nini bwkha kuno udur mudur rok da. Oh. Hwnkhe tabuk chwngno thalai sinai. Hwnkhe aswk bai kha kosom chonno do heda. Nwng mana muchung phano maya. Abo. Hinta heda. Hwnkhe.